Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгин олохтооҕо, норуот маастара, саха төрүт ииһин сөргүтээччи Изабелла Элякова аныгы үйэ ким даҕаны ылса илик ииһин сөргүтэн, ааллаах үүн таһаҕасчыттарын таҥаһын тигэн, дьон-сэргэ киэҥ биһирэбилин ылан турар. Бу күннэргэ Изабелла Иннокентьевна сылгыһыт дьахтар баһыттан атаҕар диэри кэтэр таҥаһын тигэн бүтэрдэ. Көрүөххэ. Суулаан бараннар өйү гынаннар илдьэ бараллар эбит. Ман маннуган кэһэр. Иидьэ мантыгын балаҕана мини ол туга аһабыла лэппиэскэтэ ол биир биирдэ ките ыстыыр лэппиэскэтин кытары ол этин сыыһа ол мин кутурутуругум эрэ ба манна уган кэбистэххинэ кини тоҥмот. Хөп ол алтуонда градус биэһонда градус буолан сыдата киһиҥи де сиэппэр кутарыттахпына ботуоҥкабар иилэһириттахпына тоҥ булуола хайдах аһыахпыный өптон тугу кириэхпиний ол иһин балан онно гыналлар эбит уонна буоллаҕына бу кини үрдүгэ манан туохтуур холобура туохтуугун дии биһи дьэ түүлээх бэргэһэни баайыы да буолун үөдэн да маннык төбөҕөр маннык сэгэччи туоха обулу кэппитин кэнниттэн дэби тиритэн баран сэгэччи анньаһатыгын дии маннык өрө анньаһа диэн интуитивно эн манна халгын киллэрэ сатыгын төбөн тыынарыгар Манна халгыннаах ол иһин кини тириппэт. Биһиги сылдьыбыт кэммитигэр Изабелла Накентьевна бытархан тымныыга үлэлииргэ сөптөөх, дьиҥ сахалыы мындыр иискэ ылсан, удьуор табаһыт, сылгыһыт кэрэ аҥарга түүлээх арааһыттан таҥас маанытын тигэн бэлиэр түмүктүүр түһүмэҕэр сылдьара. Бу ымпыктаах, иистэнньэҥтэн төһө эмэ сыллаах үөрүйэҕи, киэҥ билиини, үгүс сыраны эрээри иһин туһунан бэйэтэ кэпсиирин истиэҕиҥ. Маны тигэр кэммэр буоллаҕына үтүлүк бөҕөнү тиктибит-тиктибит үтүлүккэ куонкурус игин бөҕөнү ыыттым. Ол гынан баран биир ситэ өйдөөбөккө сылдьарбын бу үтүлүгү тигэрбэр биирдэ өйдөөбүтүм. Ол кини быата эбит. Сүктэн барар эбэтэр ол дьахтара ыраах айаҥҥа кэтэн барарыгар үтүлүгүн туоҕар буола бу кини айан бэлиэтин бутун сыарҕалаах ат бэлиэтин оҥороллор эбит. Эп бу маны буоллаҕына хантан туохтан таһарбыккыный диэ Аллах это арыктах султан диэн улахан айан артыгар диэн кинигэ суруйбутум дии онно буоллаҕына арык туһунан суруйбутум акка били туоххар иилэр ыраахтан хараҥаҕа били тыаһаан бу манна бу обуос иһэрин туһун инники баран иһэр туох бу чугаһаабытын игинин онон хиддэтиннэр хараҥа айаннылар инигин ол ону буоллаҕына Раз кини оннук айанныыр буолла даҕаны хайан да туора сылгыга сыһыаннах туора бара буолуо дии санаабытым. Онтум кырдьык эбит. Музейнай туохтарга экземплярдарга уурулла сытар фондаҕа бар туохтарга баар эбит. Оны просто мин өйдөөн көрбөт эбиппин. Тобук таҥаһа диэн сахаларга эмиэ бар. Но тобук таҥаһын ким даҕаны оҥорбот даҕаны хайаабат да ол Өймөкөөҥҥө барыахтаах бу. Өймөкөөн бу ону буоллаҕына бу бэдэр өрөҕөтө Иһэ. Иһэ бу барыта өрөҕөтүн ону аттарбытын көрөр, тутан көрөрө сыып сымнаҕас уонна олох ыйааһына суох. Төрт наһаа ынырык чэпчэки. Эбана маны көрөн туран этэн да наһаа ыарахан буолуох курдук дии. Уонна топа бу булана сарыы дии таба сарыыта. Дьонноро табаһыттар уонна буоллаҕына бэйэтэ сылгылаах сылгы үөрдэрдээх онтун бэйэтэ көрөр. Чэ үлэлиир оскуолаҕа ону таһынан буоллаҕына ол дьарык гынан ол саха сылгытын хайыр көрөр тохтур иитэр хайалар фоннарыгар уонна Өймөкөөн бэйэтин сылгыларыгар мииннэрэн анараатах барбыт эрдэ барбыт былырын тикпит бэдэр саҕынньахпын игин барытын кэтэрдэн альбомҥар киирэр гына киһилии үчүгэй гына туох хацкалары уһултарыахтаахпын.